tombent sur la ville. Les gyrophares dessinent des halos bleus sur les larmes que les familles devinent. Y a des départs silencieux, des cœurs qui lâchent sans bruit, un grand-père qui s'endort puis ne revient plus la nuit. Et puis y a les morts brutales, les rues tachées de colère, les sirènes qui résonnent comme des prières à l'envers. Un gamin tombe trop tôt pour une dette ou un regard, son prénom sur un mur gris, des roses dans un square. La mort naturelle prend son temps, elle marche doucement, elle enlève les souvenirs morceau par morceau lentement. Une mère perd la mémoire avant de perdre la vie. Les enfants parlent au vide dans une chambre trop petite. La mort criminelle débarque sans prévenir ni pardon. Un coup de feu dans une ruelle, un corps gisant sous le béton. Des juges, des menottes, des coupables sans remords et des familles qui survivent avec un trou dans le corps. On vit tous avec l'ombre qui nous suit dans le décor. Chaque seconde est fragile entre la naissance et la mort. Y'a ceux qui partent en silence, ceux qu'on enrage trop fort. Le monde écrit des tragédies qu'on transforme en métaphores. J'ai vu des accidents de route finir des destins d'un coup. Des téléphones qui sonnent à 3 heures, des parents à genoux, des amis porter des cercueils avant même 25 ans. Comme si le temps devenait un voleur impatient. Et les criminels parfois cachent leurs mains dans les billets, pendant que des mères reconnaissent un visage à la mort glacée. Le mal grandit dans les coins où la misère fait la loi, où certains vendent leur âme juste pour manger un repas. Mais la mort rappelle aussi que la vie vaut quelque chose, qu'un sourire peut résister même quand tout s'oppose. Alors j'écris pour les absents, les victimes, les oubliés, pour ceux dont les noms s'effacent mais que le cœur refuse de quitter. On vit tous avec l'ombre qui nous suit dans le décor. Chaque seconde est fragile entre la naissance et la mort. Y'a ceux qui partent en silence, ceux qu'on arrache trop fort.